Eile parlamendis vastu võetud rahapesu ja terrorismi rahastamise tõkestamise seadus jätab mulje justkui hakkaks riik taas elanike järele nuhkima. Eelnõus on loetletud üles 10 privaatseid andmeid, mida on õigus tulevikus rahapesu andmebürool inimeste kohta koguda ja töödelda. Need ulatuvad elukohast ja dokumendi andmetest kuni sugulussuhete ja kontoandmeteni. Peamegi terrorismiga võitlema, peame rahapesuga võitlema, aga kaugele me siis läheme? Me saaksime koduvägivalda ka palju paremini ennetada, kui igas kodus oleks kaamera. Aga me teame, et see läheb, ületab kõik piirid, isegi kui me võib-olla päästaks palju ohvreid sellega. Ja teine asi, alati selliste jälgimistega vahele jäävad ju tavalised inimesed. Nende andmeid hakatakse analüüsima. Kurjategijad mõtlevad kohe välja mingisugused uued moodused. Mis teie arvate sellest, et Eesti riik tahab hakata inimeste andmeid koguma, et rahapesu tõkestada? Tobe. Ei ole sellega nagu nõus. Ja. Есть такой закон о защите персональных данных. Я считаю, что это недопустимо собирать персональные данные. Aga ainuke asi, et meil ju kõik asjad lekivad, eks. See on ainuke hirm. Väga tore. Et õige tegu? Jah. Kindlasti ma ei poolda seda. Ka tänasel hetkel need samad andmed, mida see eelnõu puudutab, kogutakse täiesti sama seaduse alusel. Ehk et nüüd, mis muutub, on see, et me oleme need andmekoosseisud teistmoodi välja sõnastanud. Varasemalt oli jutt seaduses andmekogudest, tänasel hetkel me räägime ka neis andmekogudes olevatest andmetest. Tegemist on hüpoteetiliste andmetega, need ei ole andmed, mida kogutakse. Mis veel muutub, on see, et kui varem koguti kõiki andmeid käsitsi, siis nüüd hakkab seda tegema eraldi tarkvara. Ehk siis mingisugune robot kammib neid andmeid läbi, teeb otsuse, mis robot see on, millised algoritmid, midagi me ei tea. Et kui hakatakse neid suuri andmeid seal kõik analüüsima, siis on vea oht, et hakatakse süüdistama, kahtlustama kedagi, kes üldse mingisuguse rahapesuga ei tegele. Ei ole tegemist tehisintellektiga, tegemist on siis algoritmidel põhineva siis analüüsi tarkvaraga, mida me õpetame siis teatud mustreid tundma. Ja tema ei tee otsuseid selle kohta. Tema toob välja riskid ja otsused teevad ikka inimesed seal taga. Täna on avalikkuses jäänud mulje just kui koguks riik kokku kõigi 1,3 miljoni inimese andmed ning hakkaks neid analüüsima. Tegelikkuses tulevad aga füüsiliste isikute andmed mängu ainult juhul, kui tegemist on reaalse rahapesu kahtlusega. Mingisuguseid andmed ei hakata automaatselt kusagil süsteemides või mis on tulnud ka vale arvamus, et hakatakse pangakontodelt käima andmeid siis surfamas, seda ei hakka juhtuma. Viimaste aastate andmelekete valguses on aga tekkinud õigustatud küsimus, et kuidas hoitakse ära see, et kogutud isiklik teave ei jõua valede inimeste kätte. Me ju teame ka näiteks mõned aastad tagasi oli selline leke, kus politsei andmebaasist ju 300 000 dokumendi fotot varastati. Ka riigi andmebaas, ka väga kaitstud. Aga see andmebaas, kus seal midagi juhtub, see on nii lihtne hakata kuidagi saboteerima, välja pressima. Need andmed tegelikult on ju pseudonüümitult, ehk tegelikkuses ei ole võimalik nende andmetega väga ka midagi teha sellel teisel osapoole, kui need andmed saab. Kui me vaatame andmelekked ja riskid, ikkagi pigem on need olnud siis mõnel sellisel süsteemil, mis võib-olla ei ole enam nii kaasaegne, mis on uuendamata.